Club Junta, building better Africa. Wantu osauka oyamba kuno ku Malawi kupitisa chitukuko cha chilungamo pasogolo kukulankhulirani a Malawi mopanda mantha, mopanda kuyang'ana nkhope, mopanda kuyang'ana gawo, osayimirira chigawo, osayimirira munthu, osayimirira chipani, koma nonse a Malawi ine kukuyimirirani ngati president wanu wanthu osauka a Malawi inu amene mukukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Lero nkhani zathu zilunjika kwambiri ku Ministry of Education kuwalirira maziphunzitsi amene akuyang'aniridwa pansi, amene ngakhale masalale angodumphidwa pakana lero osalandira kuchokera mu December. Komanso kuli sukulu ina kuzomba Changalume constituency imene imatchedwa Maera CDSS kumene anthu amakanako kuti akagwire ntchito chifukwa ndi kuzomba rulo kuthengo kwenikweni kumene magesi kulibeko, koma maziphunzitsi amene wakuzunzika kwambiri apaja pamatchedwa pa Maera CDSS. Komanso lero tilankhula nkhani zokhuza za pension zimene anthu ambiri akudandaula kunena kuti pension yawo contribution akapita ku mabungwe kapena makampani amene amapanga za pension akumapezeka kuti makampani awo kapenanso nthambi zawo zimene akugwira ntchito samachita limit pension imeneyi. Koma tisanafike kumeneko mundilole kuti ndikaulule zonyasa zimene zikuchitika m'matchalichi komanso muzipani zosiyanasiyana, nsanje ndi ufiti, usataniki umene uli m'matchalichi komanso muzipani zosiyanasiyana, chifukwa ngati kuli dera limene anthu amapita ndikukakhalako kuti akapeze mtendere ndiye ndi kutchalichi, kumene anthu kumapangika ubwenzi osiyanasiyana ndi kumatchalichi, kumene anthu amafuna azikalankhulako ndi Mulungu ndi kutchalichi. Koma lero matchalichi ambiri angokhala zina, matchalichi ambiri kuli maudani woopsa, matchalichi ambiri kuli kusagwirizana, kuli masenga monga mene amachitira kuzipani, chifukwa nakonso kuti kuzipani ku anthu aphanako ngati kuli ufiti weniweni anthu ena amafika saizi yomaphana kufika kumakhwimira constituency kuti amene iwo asayimeko, ena kumasamba mankhwala kuti anzawo mwina asasankhidwe minister, kumawapangira nsanje pakana kufuna kuwamanga kumene ndiye ndi kuzipani zosiyanasiyana. Nakonso kumatchalichi kuti kayang'ana kumatchalichi ndiye kuli ufiti, kuli miseche, kuli maudani osiyanasiyana. Andi Mulungu atha kundionesera masomphenya kunena kuti matchalichi ambiri ndi zina chabe. Umati ukapita ku Lilongwe kupita ku area 49 kumadabwa kunena kuti kodi chalichi ichi ndichi masa kuimba nyimbo zofana, amakuuza kuti imeneyo ni Nkhoma Synod, inayo ndi Livingstone ya Synod. Ena akamaimba 371 ya muchitumbuka, ena onso amaimba 371 ya muchichewa. Matchalichi kumadana koma chalichi chili chimozi. Osamanga chalichi chimozi ndi kumagwirizana bwanji, ena omwina kumalalika wiki inayo atumbuka, wiki inayo achewa, umangoziwa kuti ndalama ndi yoopsa kwambiri. Andi matchalichi ambiri anthu aphaniana makobiri kusafuna kugwirizana, akamuona mbusa amene akuchita bwino basi kumpangira nsanje, akamuona nzawo kuti akuvala bwino miseche nkati. Ndipo matchalichi ambiri kuli bunonso mwina anthu okumwamowa amatha kumagwirizana. Andi imodzi mwa matchalichi kumene kuli zoopsa kwambiri ndi ku Assemblies of God, ndipo Mulungu akundionesera zoopsa zimene ziti zichitike ku Assemblies of God. Molamo anthu ngati simutengapo mastepe abwino ofuna kuteteza tchalichi, ofuna kumulemekeza Mulungu, ku Assemblies of God ndiye kuli ufiti weniweni, miseche yeniyeni. Akamuona mbusa wakumeneko kuti akuchita bwino, president akumeneko akumpangira nsanje. Akaona kuti munthu ndi wophunzira kwambiri, president wakumeneko ndi timu yawo akumampangira kaduka, kumpangira meeting, kuli kuchosana maudindo pakana kufika saizi omachosana kunena kuti uyuyu asamaka sainire ku banki. Makamaka akamuona kuti ndi nzimayi, kuli nzimayi wina ku Assemblies of God amene ali ndi udindo waukulu. Ndatha kumaona masomphenya kunena kuti nzimayi amene iyi akuoneka ngati Mulungu amandionesa ngati
mitengo inachi ya matabwa choncho mitengo ya matabwa kunena kuti pali munthu ina zina achothamangira kumeneko amene akuzunzidwa kwambiri motero kuti lero tikunena pano ku Assemblies of God amene akusogozedwa ndi ikusogozedwa ndi president mtundu wa anthu umenewo gulu lawolo lero ali ni meeting yofuna kusintha malamulo a tchalichi chimenechi ndi cholinga kuti amuchite penalize kapena cholinga kuti zisakomere anthu ena ake. Pali mbusa wina wa Blantyre, pali mbusa wina wa Lilongwe, ndiye pali mbusa wina wa ku area 47 sector 2, wina wa ku Shefa, wina wa ku Nkolokosa. Azibusa amene wali pa mavuto kuopsa. Ndiye paliso mbusa wina wa ku Zomba amene agatisa ngati mulungu salowererapo ngati no Assemblies of God simukhala ndi mapemphero apadera-dera. Mazibusa amene waena akhoza kumwalira, ena akhoza kuchesedwa maudindo. Komanso mzimayi wina wake kumene koko ali ndi udindo waukulu amene so ati aone mavuto. Mumazifunsa kunena kuti kodi mulungu amene mukumutumikira inu ndiye uti? Anthu okuti munayenera kuti muzipanga za mawu a mulungu lero mukupangira na miseche kumafuna kumasankha anthu a mtundu umodzi kumakhala ngati mmene amakhalira azipani kunena kuti akumpoto ayi akumwera ayi koma tizipanga za chigawo chapakati. Assemblies of God, what a beautiful name and what a beautiful church and what beautiful contributions you have contributed to the development of Christianity in Malawi. Koma lero lichalichi cha Assemblies of God muli usataniki, muli miseche, muli kusala na mitundu, komanso muli abuse yowapangira azimayi. Izi zili machalichi ambiri, and that is why machalichi ena ngati ku CCAP kunatuluka ena kukayambisa chawo, ku Service Day kunatuluka ena kukayambisa chawo, ngakhale even ku Muslim community asilamu ena anachoka ndi kukayambisa usilamu wawo, ena so anachoka mu Roman Catholic kusagwirizana anthu mulungu mmodzi koma anthu kumapangaza miseche. So ku Assemblies of God amene mmapemphera chalichi ya Assemblies of God mukuyenera mupemphere kwambiri, mukuyenera mumuuze mulungu alowerere chifukwa kumene kukuli zoopsa kwambiri, zoopsa monga mmene zimakhalira ku zipani zosiyana-siyana. Andi zipani zambiri kumafika 2030 kufa anthu ambiri chifukwa kuli nkhani za magic, kuli nkhani za satanic, kuli nkhani zosafunirana zabwino oti anthu ena ayamba kumaphana posachedwa pompano kumaphana kufunirana maudindo wa 2030 ndi zoopsa kwambiri. Nkhani zathu za lero zikulunjika ku Ministry of Education kumene tikuonako kwambiri maziphunzitsi ambiri akudandaula makamaka ena amene ngati kumachinga akulumphidwa paja pamachedwa pa payroll kuchokera chaka chatha mu November, December, January paka na lero anthu amene wasakulandira ndalama zawo. Sitikudziwa kuti chimachitika ndi chani. Anthu amene amakonza za masalale ku Capitol Hill ko ndi amene amakonza za masalale m'masukulu osiyana-siyana kuchokera ku City Assembly kapena ku Council. Zimayenda bwanji kuti anthu azikamudumpha mphunzitsi amene ndi ovutika ndi kale, amene alibe china chilichonse ndikumaka mudumpha salary kuchokera mu chaka chatha pakana pano. Munthu amene iyi mphunzitsi mene amavutikira mucha azidya chani? And it is a worrisome situation kunena kuti even maziphunzitsi ambiri masukulu ambiri akumizi akusalidwa ikakwana nkhani ya nthawi ya invigilation olo yochonga mayeso akumanebu umangopezeka kuti pasukulupo pasankhidwa munthu mmodzi yeti pasukulupo pali anthu ama degree amene aliso ndi experience yabwino. Chisanzo cha sukulu imene ikukumana ni mavuto kwambiri chaka ndi chaka ndi maera CDSS uko kuChangalume constituency rural kumene kulibeko magesi, kumene so anthu ambiri amathawako kusafuna kumakaphunzitsa koma kumene kuko maziphunzitsa kumeneko invigilation olo yayambayi mayeso a JC even awana amene akulembesa akupanga mayeso a standard 8 kumene kusamatengako munthu ena aliyense. Mukayang'ana maziphunzitsa kumaera aliko ochepa kwambiri koma amavutika kuopsa.
alibe mpata wina aliyense wopita kukapanga allowance kwina kulikonse. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti mphunzitsi padakali panopa pakana lero amayang'aniridwabe pansi, and yet dziko lino kuti lifike kukhala ndi anthu amaudindo chonchi ndi mphunzitsi yemweyo amene anaphunzitsa, and ine sindingasiye kuyikira maziphunzitsi kumbuyo kuwayang'anira kuwanenera mavuto amene amakumana nawo, chifukwa inenso nalinso mphunzitsi ndimadziwa what it takes to be a teacher. So boma ndi anthu ena ndena ma stakeholders mukanasintha kachitidwe kanu ka zinthu kumamuganizira mphunzitsi amene amavutika kwambiri, kumamuganiziranso ngakhale wa polisi amene amavutika kwambiri. Nkhani yathu yachiwiri lero ndiyokhuzana ndi pension, and uthenga umene ukupita kuboma kunena kuti pakana lero betu anthu akuvutika kuchita access ndalama zawo zimene amachita contribute wokha, and iyi idea yomanena kuti munthu azichita contribute pension I think mukanangoyisiya chifukwa ikubweretsa mavuto ambiri kwa anthu ambiri afika size yomwalira, ena akudwala ma BP, ndalama zawo kuti achite access osapeza, kupezeka kutinso pali mabungwe ena makampani ena komanso nthambi zina zaboma zimene akumalephera kumachita remiti ma pension aja ngati mene kulili ngati kuniko kapena ku Old Mutual osamakasiyako, and imodzi mwa makampani amene akupanga nkhanza muno Malawi, and uthenga ukuyenera upite kwa Minister of Labor komanso even Minister of Transport Ajapi Muhango. Tapitani ku CR20 nsewu nkhotakota, CR20 ya Balaka, CR20 ya ku Chikwawa Nsanje, kumene koko anthu akuzunzika kopsa kumenyedwa nkati, koma kupezeka kuti ndalama zawo ngakhale kuchini kusaa kumachita ku remit ku ma insurance companies. Izi zikubweretsa mavuto kwambiri kwa Malawi, and even nkhani ya salary mwezi uno ndi wa 7 mwezi wa 8 ena pakana 15 months sakulandira ndalama zawo, andiso ndalama zawo amachita kumapasa cash kumapa osakhala ku banki. What type of a protocol is that? Zikuoneka kuti monitoring mechanism kuboma kukulibe, and izizi Amalawi azapitirirabe kumagwira ntchito ngati ndi akapolo osaganizira Amalawi powapasa ndondomeko zoyenera makampani obwera kuti aziyalipira Amalawi. Iyiso ni njira ina yomathawa msonkho, ndikuti anthu amene akuthawa misonkho safuna kuti boma liziziwa kuti kodi amene wawo akupanga akuchita collect revenue yochuluka bwanji. Izizi zomalipira anthu ngati akupanga ganyozi koma ili ngati salary ni zinthu zopusa kwambiri. So nafuna ndinene kunena kuti nkhani ya pension aboma mukanayiganizira kwambiri, chifukwa anthu ambiri akuzunzika nayo. Nkhani ya pension anthu ambiri amwalira, ena akudwala kuti apeze chifukwa chokupsa mtima kuti apeze ujeni pension yawo imene amachita contribute yokha, and izizi zomanena kuti ati uzitenga in percentage ina izisala konko ndi zinthu zopusa kwambiri. Kunali bwino munthu azitenga ndalama zache azikazidya, chifukwa anthu osiyana ndi anthu akuluakulu azikazidya yekha, kuli bwino azisankha kuti iya ine yanga isale konku kapena iya ineyo yanga yonse nditenge, chifukwa ndi ufulu wake muziko la democracy. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Yeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.